rivalité stimule les premiers échanges. Fourrures, outils et savoir-faire. Mutual interest and the desire for fur, tools, and knowledge drove the first great collaborations. Europeans were drawn by the bounty of the sea. Le poisson et la terre attirent les premiers Européens, dont les Acadiens qui la feront leur en façonnant des sols jusque-là incultivables. French settlers transformed the land they called Acadia. Mais les bouleversements politiques de l'Europe les arracheront bientôt à l'Acadie. Turmoil in Europe reached across the Atlantic. Families, whole communities were uprooted and exiled. Struggle for control gripped North America. Territory held by France was ceded to Britain after the Battle of the Plains of Abraham. L'Amérique du Nord s'embrase et la France cède ses colonies aux Britanniques. French culture flourished all across Canada. La langue française et sa culture perdurent. Même l'étoile de l'âme acadienne brille toujours, résiliente, enrichissant notre pays. Car malgré l'exil, ils sont nombreux à revenir. Loyalty and the yearning for freedom fed powerful urges. Les Américains fidèles à la couronne britannique trouvent ici refuge et liberté. Those who remained loyal to the British crown after America's struggle for independence fled north and found a new home. Qu'on soit du haut ou du bas Canada, on s'appelle Canadien. Et le désir de protéger nos foyers est déjà fort quand les Américains se mettent à convoiter nos terres. As its population grew, the United States eyed the North. In the War of 1812, English and French-speaking farmers in Upper and Lower Canada took up arms alongside British regulars. Hundreds of black men who had fled north to escape slavery fought the American invasions of the Canadas. 10,000 First Nations warriors helped seal the victory. Tecumseh, Charles de Salaberry, Laura Secord, Sir Isaac Brock, des soldats britanniques, des milliers d'Autochtones et des esclaves américains en fuite défendent tous leur nouvelle patrie pendant la guerre de 1812. In the War of 1812, they fought together to defend their emerging country. Canada has always meant land. It has meant strength, freedom, and pride of place under great northern skies. Libres et sans entrave, ce sont des gens de partout qui bâtissent le Canada. People from all over the world expand our foundations as our country continues to grow. Canada was born from the recognition of a common destiny. Partnership and determination bind our country together. Des buts communs nous ont rapprochés. Les partenariats nous ont unis. Il y a trop d'agitation autour de nous, John. It's coming at us from all sides. Yes, there is great unrest among our neighbors to the south. And every exchange with Britain makes it clear we must assert control over our own affairs. Il faut se prendre en main, mais encore faut-il s'entendre entre nous. Agreed. And at home, political deadlock, petty squabbles, no shared vision. We can't get anything done.
Mais comment aller de l'avant? How do we move forward? How indeed. John A. MacDonald knew Georges-Étienne Cartier's question was best answered with one word. À la question de Georges-Étienne Cartier, John A. MacDonald n'avait qu'une réponse. Partnership. Le partenariat, in the tradition of Champlain. Yes, Champlain était Swat, il y a 250 ans. Algonquin chief Tessouat and Samuel de Champlain both possessed what the other needed. L'intérêt de la collaboration était évident. The people want stability and prosperity. We need to bind this country together. Il faut unir ce pays, Georges. Oui, en travaillant ensemble comme Baldwin et La Fontaine il y a 25 ans, quand ils rêvaient d'un gouvernement responsable. Indeed, all united like Baldwin and La Fontaine when they fought for responsible government. Robert Baldwin and Louis Hippolyte de La Fontaine set the stage one generation before. Like reformers in Nova Scotia and New Brunswick, they believed government must be answerable to the people. Hommes du peuple unis par leur vision commune, Robert Baldwin et Louis Hippolyte de La Fontaine ont consacré leur vie à l'obtention d'un gouvernement responsable devant le peuple. Ensemble, ils ont imaginé une assemblée législative formée avec des élus d'ici. They envisioned an assembly elected by its citizens. Peu de temps après, l'idée de la Confédération voit le jour à Charlottetown. In 1864, early promoters of Confederation sailed to Charlottetown, determined to forge a nation. MacDonald, Cartier, George Brown, Thomas D'Arcy McGee s'immiscent dans la conférence pour l'Union maritime et en font changer le cap. After a night of festivities, they charmed their hosts and redirected talks from maritime union to their great mission. Une entente de principe est atteinte, s'unir pour mieux se gouverner. After long impassioned debates, general agreement was reached. Un mois plus tard à Québec, on peaufine les détails. Tout est en place pour ériger notre nation. Through hard work and long hours, the principles underlying 150 years of Confederation were set. Our constitutional monarchy was created. Nation d'avant-garde, bâtie de collaboration en collaboration. A modern nation rooted in collaboration emerged. From sea to sea to sea. Canada. There is something in the Canadian spirit which craves a quest. Le désir de se dépasser nous pousse toujours plus loin. Quests are real and imagined voyages of discovery. Réel ou rêvé, toute quête nous fait voyager. To early explorers like John Cabot and Jacques Cartier, this meant finding the courage to face the unknown on the vast ocean. Au-delà du vaste océan, des peuples et des richesses inimaginées attendent Cabot et Cartier. On the East Coast,
seafaring adventurers found peoples in riches untold. Separated by 200 years, neither Henry Hudson nor John Franklin realized their dream, finding a northwest passage to the riches of the East. Hudson et Franklin vont au-delà d'eux-mêmes pour tenter de trouver le passage du Nord-Ouest. Captain George Vancouver witnessed unparalleled natural beauty while mapping on the Pacific coast late in the 18th century. He encountered prosperous, sophisticated societies. En cartographiant le Pacifique, George Vancouver va au-delà des idées retenues et découvre des sociétés d'une richesse insoupçonnée. Explorers, like La Vérendrye, often followed well-established trade routes cut by generations of Aboriginal travelers. C'est grâce aux connaissances des Autochtones que La Vérendrye explore l'Ouest. Et c'est en voulant réussir où d'autres ont échoué que Mackenzie découvre accidentellement un grand fleuve. What Mackenzie finds in the far north is spectacular. The sprawling estuary of a great river that today bears his name. Le chemin de fer transcontinental nous a permis de traverser les montagnes et d'unir le pays. We tied Canada together with 2 ribbons of steel. Charles Edward Saunders' hardy, fast-maturing wheat and the dedicated work of Western farm families brought prosperity to the prairies and food to the world. Un nouveau blé développé par Charles Saunders permet aux familles de l'Ouest d'apporter